Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Lero Loweruka pa 5 April 2025 ifanano tifuna tikuthokozeni chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsayi. Tifuna tikuyamikeni chifukwa mwatipatsanso mpata okuti timve mawu anu tsiku la lero pamene timalemekeza Maria Virigo Odala, amayi a mpulumutsi wathu Yesu Khristu, mthandizi wa Khristu. Komanso mwapadera tikukumbukira Vincent Fera Oyera, yemwe anali wansembe wanu komanso anagwira ntchito yotamandika pothandiza anthu ambiri kubwera pafupi ndinu makamaka kuzera ku sakramenti la kulapa. Tikupemphani kuzera m'mawu anu mutithandize kuchita kufuna kwanu nthawi zonse ndi kukhulupirira Ambuye Yesu mpulumutsi wathu, mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya mutu 11 ndime ya 18 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Superintendent Frank Tawi kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 7 ndime ya 40 mpaka 53. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Alfred Likutcha, ACP kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndidakhala ngati mwana wankhosa amene akupita naye kokamupha. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Chauta adandiwululira ndipo ndidaziwa za chiwembu cha anthu. Iye adasekula maso anga nandionesa ntchito zawo zoyipa. Ndidakhala ngati mwana wankhosa amene akupita naye kokamupha. Sindidaziwe kuti chidaloza pa ine chiwembu chimene ankakonzekera kumanena kuti, tiyeni tiudule mtengowu ukali moyo, tiyeni timuphe munthu ameneyu kuti asazakumbukikenso. Inu chauta wamphamvu zonse, amene mmaweruza molungama, amene mmayesa mtima ndi maganizo, onesesani kuti mwawalipira pajatu ndidazipereka m'manja mwanu. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga oyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene khamu la anthu lidamva mawu amenewa, ena mwa iwo ankati, zoonadi munthuyu ndiye mneneri uja. Ena ankanena kuti amene ndiye mpulumutsi olonjezedwa uja. Koma ena ankanena kuti kodi mpulumutsi nkuchokera ku Galileya ngati? Suja malembo akuti kholo lake ndi mfumu David, ndipo sujanso akuti adzachokera ku mudzi wa ku Betelehemu kumene Davideyo anali. Choncho khamu la anthu lidagawikana chifukwa cha iye. Ena ankafuna kumugwira koma panalibe amene adamukhuza. Asilikali a ku nyumba ya Mulungu aja adabwerera kwa akulu ansembe ndi kwa Afarisi aja. Iwo adafunsa asilikaliwo kuti, bwanji simunabwere naye? Asilikali aja adayankha kuti palibenso wina amene adalankhulapo ngati munthu ameneyo kale lonse. Apo Afarisi adati, kani inunso wakunyengani? Kodi mudamvapo kuti pakati pa akuluakulu kapena pakati pa Afarisi alipo okhulupirira amene uja? Koma anthu wambawa sadziwa malamulo a Mose, ngotembereredwa basi. Tsono Nikodemo, mmodzi mwa Afarisi, yemwe uja amene kale adapita kwa Yesu, adafunsa anzakewo kuti kodi malamulo athu
amatilola kuweruza munthu tisanamve mawu ake kuti tiziwe zimene wachita. Iwo adati, kani iwenso ndi wa ku Galileya? Kafunefune m'malembo, ndipo uzaona kuti palibe mneneri wochokera ku Galileya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Leronso Loweruka pa 5 April 2025 tsiku limene timalemekeza amayi vulikodala, amayi ampulumutsi wathu Yesu Kristu komanso mthandizi wa Kristu. Mulungu atipatsa mawu ake oti atithandize kusinkhasinkha mozama mu nyengo ino ya Lent. Poyambirira kuchokera mawu athu oyamba buku la mneneri Yeremiya. Ife amene timalimbikira za Mulungu, ife amene Mulungu anatipasa maudindo osiyanasiyana ngati a Khristu, komanso amene Mulungu afuna atipase maudindo amene tili akatekumeni pakali panopa, tizikumana ndi zokhoma zosiyanasiyana, pena timakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana. Momwe tamvera mawu athu oyamba, mneneri Yeremiya pamene ankagwira ntchito yake yoti abweretse mtundu wa Aisraeli kwa Ambuye Mulungu. Anthu ena amene ankakonda kupanga zinthu zoyipa sadakondwe. Adampangira maupo mneneri Yeremiya kuti akhaule, azunzike, amve mbebe. Ndipo mneneri Yeremiya akukhaulisidwa mu njira zosiyanasiyana kapena akusausidwa ndi anthu angati amenewa, iyeyo anasamira pa Ambuye Mulungu. Ndipo anapempha Ambuye Mulungu kuti amuthandize makamaka kumuchepetsera ululu pochosa adani ake amene amamuzunza mu njira zosiyanasiyana. Ndi chiphunzitso chachikulu kwa ife tonse, makamakanso mu nyengo ino ya Lent, kuti pamene tikupanga ntchito zabwino pakati pa anthu ndipo anthu ena sakusangalasidwa nafe, ife tizisamira pa Ambuye Mulungu. Chifukwa china chilichonse chimene ife tikuchichita, ntchito ina iliyonse imene ife tikuyigwira m'malo mwa Mulungu. Yeremiya ankagwira ntchito yangati imeneyi chifukwa anatumidwa ndi Ambuye Mulungu. Ndipo pamene ankakumana ndi mavuto osiyanasiyana, anabwereranso kwa Ambuye Mulungu kuti amuthandize. Makomo mwathumu pena timakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana, kuzunzidwa pamene tikuwathandiza anthu ena kuti akhale opa Mulungu, okonda kupemphera. Penanso kuntchito pamene ife tikuyesesa kuti tigwire ntchito yolondolozeka bwinobwino, ntchito yokomera dziko, ntchito yokomera mpingo, ntchito yokomera Mulungu, anthu enanso samakondwa nafe. Tikuyenda nthawi ina iliyonse pamene tikukumana ndi mavuto, tikazipereka mwathunthu choncho, ifeyo kukumbukira kuti ntchito imene tikuyigwirayi ndi ya Mulungu, anatipasa ndi Mulungu, ndipo tikuyenda kuyigwira ntchito imoyenerera. Pamene takumana ndi zokhoma zanga zimenezi, tiapempha Ambuye Mulungu atithandizire, atilimbikitse kuti ife tisabwerere mbuyo, tipitirizebe kuchita ntchito zokoma, ntchito zabwino pakati pa anzathu. Ambuye Yesu anakumana nazonso muchatamvera mu Uthenga Wabwino, pamene anali kulalikira kuwaphunzitsa anthu, kuwathandiza anthu kuti amvetse bwinobwino za Ambuye Mulungu. Ndipo makhalidwe yawo akale oyipa awasiye. Panali mtundu wina pakati pa Ayuda amene sanakondwe ndi Ambuye Yesu, sanasangalasidwe ndi Ambuye Yesu, ndipo iwowa ankachitira upo Ambuye Yesu. Tamva kunena kuti anatuma asilikali kuti akagwire Ambuye Yesu. Koma asilikali aja atafika ndi kumva Ambuye Yesu, anabwerera ndi kukawuza Afarisi aja kunena kuti palibenso munthu wina amene tinamva akulankhula za nzeru komanso zopasa chidwi ngati munthu angati ameneyi. Ndipo Afarisi aja ankana kuti kodi nanunso wakugulani? Kotero kuti panapezeka munthu wina, mmodzi mwa ophunzira a Ambuye Yesu mwachisisi, Nikodemo, amanena kuti sitikuyenda kupanga zangati zimenezi, chifukwa malamulo athu akunena kuti amene ali ndi mlandu tikuyenda kuti timumvetsere, tikamumvetsera ndiye timugwire, timuzenge mlandu. Apopo anthu ena aja anaganizanso kuti nayenso Nikodemo anali mmodzi mwa anthu ochokera ku Galileya yemwe ankakhulupirira Ambuye Yesu. Koma nkhani yayikulu ndiyo kuti anthu sanafune kuti Ambuye Yesu agwire ntchito yoyenerera yoti athandize anthu ambiri abwerere kwa Ambuye Mulungu. Anafuna kuti ayimise, chifukwa zimene amachitazo ndi zinthu zabwino, koma amakondabe kunena kuti azipanga zinthu zolakwika zosiyanasiyana. Izi zinso zimene zimatichitikira ife pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. 1 or 2, 3 people will not be happy with what we are doing, and they will plot against us. Pa nthawi yangati imeneyi tikumbukire, Yeremiya anakumana nazo, anasamira pa Ambuye Mulungu. Ambuye Yesu atakumana nazo, sanabwerere mbuyo, sanasiye, anapitirizabe kuwaphunzitsa anthu kuti amvetse. Chosangalatsa nchonena kuti mu uthenga wathu wa tsiku la lero, pamene tawerenga Yohane mutu 7, anthu ena atamva chiphunzitso cha Ambuye Yesu anayamba kukhulupirira Ambuye Yesu. Ndipo anthu amene anayamba kukhulupirira Ambuye Yesuwa, ngakhale na anthu ochepa, ndi amene somwe anathandizira kuti
mawu a Ambuye Yesu komanso Chikhristu chifalikire ponseponse kusogoloko kuti ife ambiri tsiku la lero tikhalirira Khristu. We should not be looking at the quantity, we should be looking at the quality. Mwa anthu amene amvetsa zimene ife tikuchita, kandi kunyumba kuja kuli ana ka 7, awiri ana athu akumvetsa bwinobwino zomabwera ku chechi zolimbikira zinthu za Mulungu, timuthokoze Ambuye Mulungu. Chifukwa that quality is very important compared ndi quantity. Nde Ambuye Yesu ngabanso angofuna kungotiphunzitsa kunena kuti pa ntchito ina iliyonse imene ife tikugwira tisabwerere mbuyo, chifukwa anthu amene akutembenuka kapena kusatira zimene ife tikufuna ndi anthu ochepa. Koma anthu amene ochepawo azathandizira kuti zabwino zosiyanasiyana zichitika nyumba mwathu, kuchito kwathu, kumalo kosiyanasiyana kumene timacheza, chifukwa ifeyo Mulungu atisankha ngati nyale yowunikira anthu onse ku chipulumutso chosatha. Tiyeni tipemphe amayi Maria amene timawalemekeza lero Loweruka, apitirizebe kutipempherera kuti tikhale anthu olimbikira kuchita zimene Mulungu akufuna pamene tikumana ndi zokhoma zosiyanasiyana mu utumiki wathu. Tikuoneni Maria wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala kupambana akazi onse ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Maria woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife anthu ochimwa tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Vincent Fera woyera wa tsiku la lero, mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu